Mwenayo bamasaba balayi babelindiye khunakhalondo ye bwamanyanga nabakaniye mukesheleo kakekulawo isabiti khulunakhu lwe khubalaza lunakhu lwe barambi mushibala mwositsana kamakhuwa kesho linase Derrick Wenani khunywe khwishenga khumilo chimikhulu chikalimo nekhutsia khuleyi. Khusanga ya lunakhu lwe barambi mushibala mwositsana bafura mushirimba shembale bakhulumanya ta uwa yareule babengila liswa lye shisali bilimwa byawe nitsitsu tsekhonakisiwa bukali bwe baleme barambisa babana khubasukuma khubabirisa khutsitsakha bweyongeye barangirisi ibusya beyemberefu. Nira mulundi khubakanila tsina khutse kumwesi tsili lutwela kumwesi kwekharano kumwakha kwa 2023 kamakhuwa kefe kesho kakekulawo kumwesi kwekharano khakutanikha kamakhuwa ke khusanga lunakhu lwe barambi mushibala mwositsana lunakhu lwe shalo Uganda yitubasiya khushibala shosi khusangayila lunakhu luno mushirimba shembale babandu bafura babonekhele nga bakhamanye bali lunakhu luno luliyo tawe ni babandi nga bama bali bali nishimala tawe khubanga basangaya lunakhu luno tawe khusangala khwe mwinambo khubeye mu district ya Namutumba era umurangirisi we inambo Yoweri Kaguta Museveni niye ubeye umucheni umukhulu wabanga akhupirisa abandu khuramba ni kamani atwani khuolera khubumbawo chimilimo echindi mushifo she khupanila khukhwongesa kumusara kwabo bachekhe bali ni chimilimo akhubone bikali. Bintu bya bei onatule wako nalyachi ono kujotitenkanye nebyolunaku werabira nti nenaku olunaku lwa lebadde lubeerayo owikozesa omala kijjanika lengoda kubanga nakugamba kenalya da aba gavumenti obatamba obakatamba anakola jakulya wamanyire sekendi mukosi wa gavumenti da kikyesa onomere wamanyireko nti kyaleero lunaku lukulu lwa lunaku lwa bakosi ba gavumenti bo. Lwaki ogamba abalimi tebakuza lunaku? Abo mulimi yesaayo n'abeera mu ndimiro tamanyi kiki ekigenda mu maaso nga twagenzeeyo ekyokulya tewali tukiraba. Basulako bakufa bakozi mu bazungu injagiyo ate bakozi bidimba banika kululalo kagengoza bakuba bitulu bakuba binanu bakinyanga yadabula basi babangula nizindege niyo bakuba zabakongo kale balukusanga balulanga bakozi babulufiirako Labor Day. Bana madeyamisi namira bisama gati kerero Labor Day natumikira bali bakozi baberenga batamba nere kuboti silingi balake balimizi mara bakalira obeze batambi nene basanyukira mabi kukaseera kano bababereko ninazo bikale ngo baliku ya bitu byawe nibalala bakanizi balinazo ndeke zimala balikukora niba mwaka gweza bakora nigamani babenga bafunako chesi bafunayo. Lero olunaku lwe barambi isisi nawere babesanyalisako wakumirimu ng'orambi barambi babira mu bintu basobola ng'abandi khubanga sibafuna kimisaala emyezi nga kitaru kine abandi kimisaala bafuna nefifiti ebindu ngebyo bisa byababerera khulakhuba kamani kakhola bulayi tawe buli murambi yesu uli kumulimo nga omuhama wakhwa silingi bulayi wetsa habe fifiti nenga kubobona oluramba nekamani urambirira kubanga waliwo abantu iwenza nga sibali ninako tawe otherwise mwesi mubakanisa lonakho lulala. Nga byokhwabireyekho abundulo omulayo shilindila khunakhalondo ye bwamanyanga barangirisi mushirimba shebusiya beyemberefu khulwe bukali bwe babana bali khurambisiwa ni baleme basubula ibindu khwama khutsitsakha tsa Uganda ni Kenya mu district ye Busiyayo khubambusa khusinzira khuyo urangirira banashisolongo ba LC1 ba LC2 bosi ukhwama municipali ye Busiya George Baraza alomari bakhakawo khwakamisa baleme bano khurambisa abana khubasindikha mu bye busubuzi byawe ne bakhasiwa ekhone bikali. Nani falisi ya unyisa handi bana bandi bali kutula mu district cha Jeremia baye bana bandi batule turo. Abandi mbawo batuza abakoromojo bosi bechere muno, abandi batule Busoga, abandi batule Namayingo. Nalina kwegamba ebintu bisa abaana bamire kandi batule Rwanyoro babusia municipal council babusia district okujja okola emirimu abo nga basindikeko lundi nende abazadde baabwe beene. Kubeera era kwikire nikubaawo naye kubeere khukesaho ebikha bikhile khungo khubona nga khulomaloma nabo nga bandu balinde bulemu okhubabola kuti bindu byokhwesa abana baile sibilayi era khwali emukongo khwaba nende ordinance ikhwa passing out eri at the level of being gazetted ngebindu bikhulwanisa nikhubona mbwe khulwanisa abindu byabana ebindu byokhwesa abana baile abandu babalema abo khuli nende program iki abandu balinde khufura khumibili kyabwe khuli nende the disability fund eyibona mbwe iyamba abandu balinde obulema khubona nga beyamba okhutusa mubwavu ne mungeri nibamu bali khukhweyamba khubakesa khubabola mbu kuti nibabakhosesa ebindu ibi bakhakuba nga bakhosesa abana baile abateyola abatola khuloba etteeka likanya okhosesa omwana atose emyaka 18 khumilimu ekimukhisa emyaka mu programs kino kikhuli nakyo khudonga nikhulomaloma nabo khu radio nikhucha khubabolera kuti ebindu bino muteka okhwekhonya naye nga simusena khudembe ili abandu bandi omwo nimukhwira nende bana baile khuli nende khubindu byokhusoma khuli nende district accessibility audit committee eyo yewunja iti abandu balinde khufuola bano bola for all public facilities nibatabele buno budinyu bwosi. Bacha batawo program ati abalema bakhole bikanda khubatemo esente basobole khukhwekhosesa business nebalema bacha bakhola groups koti nga 10 babaleta esente esupportinga khabalema abo bati khwapuringa ebikanda bibili khu groups 10 so abalema bakhungi badonga nibamo esyokhulya kulolekhono ti bali khukhosa abana okhucha ekenya nibakonya esyokhulya esibasumbua muno muno niyo enjala kulo omundu abasi ali nende efamily ali nende abana ali nende omukhaye anekhalango nimulema analya esi sekoti abalema balisumbukana muno khandi niwolawo custom khandi aba revenue abasolesa emisolo khandi bosi bababisya bubi babasindikha nibakwera nebindu byawe sakira ubona oti naba nakende nomwana nibamusindikhe omunyu kukwile sabuni yaye ikwile akhosa omwana oyo okhucha okhudola ebindu ebyo okhukalusa khagari asobole okhukobolayo nesinga aba revenue bosi bola babona ati ono omulema niye bakhaye khumusindikha ebindu byaye byakwa wakana abana bosi bakhola emilimo khandi esinjuna muno bali khukhosa abana babe babebule so abana bikha byekhusoma bali khuyila basade babe Kenya osula so sabandi government one yewunje mubalema esyokhubili balome nende Uganda Revenue Authority abalima abo babe nende bababasekho nibolawo bakhaye basindikhanga nibakwera nebigali babe imagine bakhusindie ebindu byabo bikwile khandi sibakhuyambile. Lituli lili ni bufunisi khubisolo bye muchewa limanyikhanile nga Uganda Wildlife Authority mubwimbi uwa lyamileyo lyarewulewo bosi abesenda ambi obatawe babengila liswa lye shisali khubona nga besendawo mangu nga bashikhutandya khufunyaka tsitsu tsawe tawe atulani ukhula kabili mwa byawe khusinzira khukano Frederick Kiza Kanyanya nga niye ukhulira balolera bisolo bye muchewa ukhwama ibwamanyanga alomari batsakhubanga bafukirisa omundu yesi uwengia liso leshisali tawe ere mka yose batsakhubanga batandikha khufunyaka tsitsu tsawe atwera ni khukhula kabili mwa byabo ababibyala khuliso leshisali yakhubone bikali. Tsindalo tsino government yayamayonge khupirisa abandu bosi sana khubona ndi nabo beminira mulimo kwe khubona ndi sibonakisa bubwire atwera ni bifo byesi government yarawo khulindilamo tsisolo tse musiru. Kano Kiza Frederick Kanyanya amire walomba abandu bosi tsana khubona ndi balinda bifo bino bulayi. Mount Elgon sub-region, I appeal to all of you, let us love conservation. Let us have a positive attitude towards conservation, and let us love our nature. Brothers and sisters, we need even to start marketing what we have. We have a giant sleeping amidst us. Why don't we encourage tourism? Once we encourage tourism to thrive in our area, we shall all benefit. And tourism is the way to go. So I encourage everybody to get interested in tourism activities. Starting with you, visit the protected area. Atsile mumoni khureura bositsana abeminile mumuze kwe khubona ndi bonakisa bifo bino esi balindila tsisolo nga batsya khulimayo. Please don't waste your time, because you may not eat the food. You may skillfully go into the park and plant crops. But immediately we realize and discover where you are, we shall discourage you. And two, you will be arrested and taken to the courts of law. So I appeal to you, leave the park, don't encroach, don't dig, don't cultivate inside the park. No staff should convince you and pull you to go to the park that you are going to dig. No, don't accept to be doomed. So I appeal to you, leave the park as a conserved area for the benefit of you and our children. Kano kiza tsile mumoni ni khulomba bana Uganda bosa khubona ndi na bositsana beminila mulomeye khubona ndi batsowatswanisa bye bulambusi atwa ni khulinda bye bubwili. My message this time around is to appeal to our communities that stay within Mount Elgon Biosphere Reserve to really endeavor to conserve. Conservation should start at your home. Before you even think about going to the park, have you planted a tree at your home? Where do you pour the water? How do you manage waste? I appeal to all the people in this area. As the rains start, conserve, plant a tree, manage your waste well. But also, don't go to the park. Nga amalilisa akanilekho ni khulomeye khubona ndi babandu bositsana abanyolekhana mubifo bino kene babendi babawa liwumule ukhwinyukha mubifo bino ali nga batekwa khuba nga babira mumakambila kamatufu. It is the office of the Prime Minister we are all waiting for to make sure that the compensation, the documentation takes place, because that is beyond RUA. The Uganda Wildlife Authority only manages what has been given in custody and for the benefit or in trust for all Ugandans. Matende Yasini usakhile likhuwa lino khulwa faine bwamanyanga. Nga byeshisali khwabireyekho abundulo basali atwela ni bekhashio khafuka ilekelo lya Mbale School for the Deaf mu district ye Mbale mugombola ye Busoba bamileyo bokesele kumutambo kumukala atwela khurya khulwe khukhwekhwesana ukhwiyongere khuba mulilekelo lino. Sawa tsino iliwo abandu bakhamanyikhanile tawe abenyukhile barerere khukhwesana mulilekelo lino nga bakhukana urangira lilekelo lilo sawa tsi ulikho umuchelema Sister Rose Nerima abenga nashusiwa shino shakhalasile batola khubasali balekelwa atwela ni bali bufunisi khulilekelo lino yakhubone bikali. Meeting iliwo mbona khuli lisomelo lya deaf lino abe lyakhuyeta ngefo babikhali basoba khosaba khuri singabe barama bashikhufukilisana khurera babana bawulira bike bibindu byechimikhono khusaba khuri khali libyongeletsya mumoni. Alwanda head teacher nga wakhwe report yewe waramba bulashi ne nga nubone enyumayi uli mundu akana kumulimo kuno mbao nyala walekhela busa omundu arambe mutwela yenyene ta nenga head teacher aramba bulayi chimilimo chichenda babana basoma ali nikayesi babana era ali mwikhali elikhisi basali khuba basali nga bano bakhanyala abalimi busa anyala khubikhalilika bamubolela bari season yino eliye khufuna ata bikhaliliho khulinde khumale khulima khuna khungula khuna rera era bikhaliliha nga bakhunguye bakulisa barera ifuna indi injelisi ili injekhe mu community yefwe abeye head teacher wakhuwamba bulayi nga babikhalile bebusoma kalabe khusaba khuri lisomelo lino liramewo era liyongele khuramba bulayi liryo khuramba atwela. Baba ibenyola bali waliwo babantu bali khurambisila babana bawe ate basomesa nabo khuwaidinga babana khutsa khukhola demonstrations bibindu bya social media musomesa akhomalya all the students ramo kumuliro musomesa nashilebe lomela babana bakhatsa mubibina tawe so ali bibi byositsana bya affectinga ingeli babana baye khusoma era shabatsina babana abe bawulira ebakane khata umundu wabarere khulugudo ate this is a highway tsitula baba bali babana befe bafuna bizibu namutekwa khukhola shi alife khublaminga nanu era khachira barawe meeting ino. So bachilawo lunakhu lweshalelo nakhwafuchisana khuli khwikalewo ni lweshalelo lwekhubanga etamu yakhubelele endeyi nebibuyo bikali. Ari basali baandikha ebaluwa yatsila Minister for Higher Education PS, era bali ni received copies fana babocheselekho babanabochesa babaandikha ebaluwa iyi ate nibo balanga meeting iliseta. Shindu shili khuchenda khu social media nga Commissioner Bugosa Alomali na mobilizing lena a community. So I don't know why Commissioner is so much personal on me. It's like I have become her project. So it's like she must see me out of the school. But at the end of the day, being moved from here, it's a normal process. I have no problem. I've served this school with a lot of challenges. So for me, I feel I've done my best. I've given my best. So I don't have a problem. I don't make myself to be here. So I really, whatever she writes, whatever she says, it's okay. This is just me, but another person will come, will also carry from there. So that's why this meeting. So actually, I'm not the main person, and I have asked them to excuse myself. I have something else to do in town. Sendi kwajinga abantu bebusoba eneri community school sigalewo ilinde babana bose ate government keriko ni kizibu ku masomero igana yali somero libyo lyeda abana ate Uganda esiri nye muloba kuba mwasoma kale mulugani kena seda efanikana kati mulingo mu kwasa zinkafu ni kiboko ate nga musoma ati muli you are now journalist ati muli kubogesana chino enagana emone babantu baliyo bafuna okusobola kudiriri community for our people within Eastern region and others. Kala ati kiri kunziyangisa ndi naze kudya nti commissioner ama mu Ministry of Education in charge of special needs aliko mati agana lisomero libeko ni disability inclusion da agana libe for the deaf only ate ba amayo deadline bati within such a period kulowadi wagamisa ku admittinga abana bali ni disability zizindi bali from those nese kinzi yangisa kafuka umwana uli deaf kumanya kusoma ati bamanya bati umuntu kali deaf ni osoma sign language amusomesa khushitsa mumweni kamakhuwa kefe kesha lero omulayo shilindila khunakhalondo ye bwamanyanga kakama khu School for the Deaf ibusoba kakhutabusile khunza kamo ye shisitsa shefe shinyole mumakhuwa kefe kesha lero khutsa khubanga khumulamo khatini khari khukobole ni Sheikh Abiri ukhesienda ota.